Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. La vidéo-agi, aytmaten, ad d-nemmeslay ɣef yiwet lḥaǧa kan ttwaliɣ-tt aṭas mi ara telɛeb terbaɛt n la JSK. Uqbel ad d-nemmeslay ɣef annect-agi, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne-nneɣ Karim DZ Info, u ad tlaykim la vidéo-agi, akken ad ken-in-yaweḍ ujdid la chaîne-nneɣ, ncallah, u tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Ma tarumarkim ay imferrǧen n terbaɛt n la JSK, akken tarbaɛt-nneɣ ma terbeḥ, tirebbuyaɛ-agi nniḍen ttkritikint aṭas l'arbitre, anefray n temlilit. Ma nwala-d timlilit n Magra, nwala-d akken le président-agi n terbaɛt n Naǧem Magra Ben Naṣer i d-ikrikitin l'arbitre n temlilit-agi, Bukewwasa. Yenna-yas akken Bukewwasa d netta i d ssebba n lexsara n terbaɛt-agi n Naǧem Magra, imi ur yeḥsib ara tiyita n lpinalti i terbaɛt-agi n Magra, u yenna-d akken tarbaɛt-is tdomini timlilit, tdomini tarbaɛt n la JSK, u testahel akken ad terbeḥ timlilit-agi. Yenna-d akken anefray n temlilit-agi, Bukewwasa, d netta i yesxeṣren tarbaɛt-agi n Naǧem Magra, u d netta ara yeṭṭfen la responsabilité n lexsara-agi. Déclaration-agi, aytmaten, ma terbeḥ terbaɛt n la JSK kan, ma terbeḥ ama di Tizi Uzzu, ama berra Tizi Uzzu, ad d-yit les déclarations-agi d-ittilin chaque fois ad terbeḥ terbaɛt n la JSK. Ad nuɣal ɣer les déclarations nniḍen diɣen. Wagi d lmatch-agi aneggaru zdat terbaɛt n Ṣṣawra, imi président-agi n terbaɛt n Ṣṣawra Ẓerwaṭi yenna-d akken anefray i yesselḥan timlilit-agi n terbaɛt n la JSK contre Ṣṣawra, lmatch de retard i d-yellan di stade n 1er novembre di Tizi Uzzu, yenna-d ur yeḥsib ara tiyita n lpinalti i Ɛebdeljalil. U anefray n temlilit-agi Ɛabid Caref yeḥseb kan d coup franc berra les 18, mačči daxel les 18, normalement ad yessifli tiyita n lpinalti i terbaɛt-agi n Ṣṣawra. Akka, aytmaten, d tigi les déclarations neɣ d leḥwayeǧ i d-ittilin di championnat-agi-nneɣ. Kul mi ara terbeḥ terbaɛt n la JSK, yettili-d wawal ɣef temliliyin-agi, ama d timlilit n Naǧem Magra, ama d timlilit-agi taneggarut contre Ṣṣawra. Tura ma d nekkni, d acu ara wen-d-iniɣ, tamacint ad tkemmel, tarbaɛt n la JSK tleḥḥu deg ubrid iṣeḥḥan. Ma d kunwi, hedṛet ɣef yiman-nwen, parce que 3 points d la JSK i t-id-iwwin ama di temlilit n Magra, neɣ di temlilit-agi taneggarut contre Ṣṣawra, u le classement n terbaɛt n la JSK i d-iheddṛen ɣef wannect-agi. Timlilit-agi taneggarut, syan akken tarbaɛt n la JSK ṣṣubben lmural akken tarbaɛt-nneɣ ad texṣer timlilit-agi contre Ṣṣawra, imi les supporters suspendin-ten ɣef 10 n yiḍ. Snat nesɛa sin imyurar di l'équipe nationale, ssawin-asen-d akken ad d-récupérer, u imyurar-agi normalement ixemm-iten Ɛmer Ṣwiyaḥ di lprogram-ines. Ad twalim belli à peu près kan i sselḥawen championnat-agi-nneɣ. Tis tlata akken tawerqet n lmatch-agi n Magra akked la JSK ulac akk d acu i d-yellan deg-s. Vite, mais la JSK ur texdim ara akka leḥwayeǧ akkagi i s ara xeṭṭin tarbaɛt-agi-nneɣ. Lḥaǧa nniḍen, ma tebɣiḍ ad tsuspendiḍ tarbaɛt n la JSK, tceggɛeḍ-d ɣef 10 n yiḍ, normalement mačči d timlilit-agi ay leɛben azekka-nni. Normalement ad ten-txeṭṭim di temlilit d-iteddun contre Tlemsan, mačči d timlilit-agi n Ṣṣawra, parce que tceggɛem-asen-d ɣef 10 n yiḍ, u la réunion i txemmem, kunwi txemmem-tt ɣef 3 n tmeddit. Teẓram timlilit n Tlemsan, akken Tlemsan-agi tṣubb ar deuxième division. Ṣafi, ma llan les supporters di temlilit-agi, ccɣel kunwi, mada bikum ur ttilin ara di temlilit-agi n Ṣṣawra, d ayafi i tuqmem, tessuspendim imferrǧen n terbaɛt n la JSK ɣef temlilit-agi n Ṣṣawra, akken tarbaɛt-agi n Ṣṣawra ad terbeḥ timlilit-agi, axaṭer tarbaɛt n la JSK, am akken twalam, tettaf-d uguren zdat trebbuyaɛ-agi i ileɛben di lstad n 1er novembre di Tizi Uzzu. Mais lḥemdullah, akken tarbaɛt-agi n la JSK terbeḥ timlilit-agi, wayen tpriparim akk ur wen-d-yeffiɣ ara, yeffeɣ-awen-d contre-nwen. Lḥemdullah ya Rebbi. Wakkagi ihi newweḍ-d ar taggara la vidéo, aytmaten, tzemrem ad tefkem ṛṛay-nwen di les commentaires ɣef wannect-agi. U tarbaɛt n la JSK, aytmaten, ur tɣelli ara, xaṭer tesɛa arraw-is. Tanemmirt-nwen, à la prochaine vidéo, ncallah. Bla ttuɣ, aytmaten, ad cekkreɣ wigi i yessuspendin tarbaɛt neɣ l'équipe n la JSK akken ttilin imferrǧen. I wigi i yebɣan ad rẓen tarbaɛt n la JSK, axaṭer wigi ɛawnen-aɣ aṭas di temlilit-agi n Ṣṣawra. D annect-agi i yeǧǧan imyurar ad ssufɣen la rage-nsen di temlilit-agi, u d imyurar i d-ibeggnen lɣiḍ-nsen sufella n wannar, u rebḥen timlilit-agi n Ṣṣawra. Tanemmirt-nwen.